Республикысе чыла школлаште у тунемме ий тӱҥалтыште лӱдыкшдымылык нерген ушештарат. ОБЖ предмет дене почмо урок-влак эртаралтыт. Ик тыгай занятий Йошкар-Оласе 35-ше номеран лицейыште лийын. Икымше шинчымаш кечым лӱдыкшдымылык урок дене тӱҥалыт. Йошкар-Оласе 35-ше лицейыште илыш лӱдыкшдымылыкын негызше але ОБЖ дене почмо урок эртен. Йоча-влаклан тӱрлӧ лӱдыкшӧ ситуацийыште шкем кузе кучымо, мом ыштыме нерген каласкаленыт. Каждого человека важно знать. Кажне еҥлан лӱдыкшдымылык правилым палыман. Тӱҥжӧ йоча-влакым тидын дене палдарыман. Кажне ийын республикысе граждан оборона да калыкым аралыме шотышто комитет да тушкак пурышо ведомство-влак чыла туныктымо тӱнежыште ОБЖ дене Российысе почмо урокым эртарат. Тидымат палемдыман. Шуко йоча тыгай ситуацийыш логалмеке, кӧ деч полышым йодаш огеш пале. Основа безопасности. Тыгай урокын тӱҥ цельже тӱрлӧ ситуаций годым йочан илышыжым аралаш, экстремал лӱдыкшӧ ситуаций годым калыкым тӱшкан погынымо верлаште икшывым чрезвычайный ситуацийлан ямдылаш. Урок теорий да практика ужаш гыч шоген. Теорий ужашыште специалист-влак тунемше-шамычлан мӧҥгыштӧ, пӱртӱсыштӧ, калык коклаште экстремал да чрезвычайный ситуаций годым шкем да воктен улшо еҥ-влакым аралыме нерген каласкаленыт, видеороликым ончыктеныт. Берем огнетушитель. Ты правша или левша? Правша. Бери той рукой. Вот этой рукой. Да. Держишь огнетушитель, держишь трубку, зажимай. Практически ужашыште утарыме годым могай оборудованийым, техникым кучылтмо дене палдареныт. Утарыше-влак лӱдыкшӧ ситуаций годым мом да кузе ыштымышт нерген каласкаленыт да икшыве-влаклан ончыктеныт. Йоча-влак икымше полышым пуаш тунемыныт. Чыла кумылан-влак тул ваштареш кучедалше-влакын боевой чиемыштым, противогазым, респираторым, аралыше снаряженийым чиен ончен кертыныт. Тыгак пожарный рукав гыч лекше вӱд дене мишеньыш логалаш да тудым кораҥдаш тунемыныт. ОБЖ урокын эртарыме тӱҥ принципше тиде уверым пуымаш, эмоционально пойдарымаш, пример-влакым раш да сайын ончыктымаш. Практика ужашыште 11 туныктымо точкышто, кажне площадкыште специалист-влак пашам ыштеныт. А тиде пожарно-спасательный, Марийэнерго, ДОСААФ, тазалык аралтыш, ГИБДД, туныктымо методика рӱдерын пашаеҥже-влак. Каласыман, Йошкар-Оласе 35-ше номеран лицейыште чылаже 200 наре тунемше шинчымашым пога. Икымше да кокымшо смена дене тунемыт. Тений икымше классыш 241 йоча каен, а ты мероприятийыште 240 тунемше участвоватлен. Ме тыгай мероприятийым кварталлан ик гана эртарышаш улына. Тыге лектеш, тудо тунемме идалыклан 4 гана эрта. Тышке туныктышо да тунемше-влак чылан ушнат. Тудо обязательныйлан шотлалтеш. Тунемме идалык тӱҥалтышыште республикын чыла школлаште ОБЖ урок эрта. А тыгай ончыктымо занятий гоч йоча-влак шкем аралаш веле огыл, тыгак еҥын илышыжым утарыше, аралыше-влакын пашашт нергенат пален налыт.